Hello, sopi u le naote, tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit u hitin, hiche thusim hi ahile, Kolkang vadung muna thilsoh ho themkhat khat kahin lahkhom ho chu ana ngaikhom kit diuvin kahin temuve. Chule Jerry Changsan Story subscribe bol nailou nahile, like le subscribe ana bol dingin kahin temuve. Tun eihon jong thildang seibe louva, athu ho chu ana ngaikhom kit diuvin kahin temuve. Masang lai hin, hiche lai Kolkang mun chu kakho kalouva lou mun ahiloule, lampi neo khat ahin, amun chu ana kihopa lele jin, chule hiche lai vadung chu vadung len jong ana hi naipon, vadung chu vadung neo ahivangin, amun chu iphah tengle avot dehduh jin, dap jong adap dehduh jin, huitheng jong akilhi jin ahile, amun chu mi jousen nom asa jiun, lou kona ana che hon jong hilai mun chu aphah tengleu ana kicholpa jiun ahi. Sat lai hihen, dap lai hijongle, amun chu kikhel tih neilouvin avot dehduh jin, sat lai hitengle amun chu avot jin, dap lai hitengle amun chu alum helhul jin, hijeh in hiche lai vadung mun chu mi konkhat khat in achenga um ahi tin ana sei jiuvin ahi. Hitichun phat le nikho jong ahung chalin, upa khat hin hiche lai vadung chutoh kinai jep khat ahin, phailei chu ana bolin ahile, aman jong phailei abol muna kona chun tui agah tuhna ding le tui agah lahna ding vadung mun aum theilou phatnin, aman jong hiche lai Kolkang vadunga tui chu lah ding tin tui lam ana tuh in, aman jong tui lam chu vadung mun chan atuh lhung phatnin, vadunga tui chu ahin lah in ahile, khal lai ahung hi a, go aha juh lou phatnin, tui chu alhasam cheh cheh in ahile, aman jong nikhat hi pai ana kiputnin, hiche pai chu vadung muna chun tui chu lha hat be ding tin, vadunga tui ho chu ahin chopsah in, nilhah lang ahi phat ahin, ama jong in langa ahung kile in, ajing nikho chun matah a chun aman jong phailei mun lang chu ana jon phei in ahile, nilhah a tui hat tah a alha chu jingkah a akile phat ahin, tui chu ana kang cheh jingin ahile, upa pan jong tui akan phat na chun tui lam chu ajui phei in, tui lam bul aphah phah in, vadung mun chu ave in ahile, vadung muna tui lam ana tuhna mun le pai ana jomna mun chu pai ho chu akiheh bung lah lah in, chule apai ho jong vadung noi langa chun akisep lhan ahi. Aman jong atui lam chu ave kit in ahile, mun in ana kaikhum in, upa pan jong tui chu alha louva ahile, achang ho in tui angaichat bep bep til ahi jeh chun, mun in akaikhum le pai lhong ho akihe boh chet chula, vadung noi langa akipai mang chu agel in, jan lhah a la gol a ajupon iti ahile, katuibul hi mun in akaikhum a, pai ho jong akiheh boh lah lah a, gancha in ache banga, anoi langa khu ale mang papai u ahi dem tin, lungdong tah a chun aman jong phat chomkhat chu agel in, chutia ama jong akigel pet laitah in, ajinga tui alaidoh lung le chang ho athi ding phat na chun aman jong matah a chun in langa akile in, khosunga gollhang ho chu ahin kou khom in, vadunga tuibul mun in achimkhumna chu ahin laidoh jouvun, amahon jong tui chu ahin lha kit un, upa pan jong nilhah khojin lhah ding kon ahitin, gollhang amigoi ho chu in langa ale sol in, gollhang ho sese akile doh jouvun, aman jong tui lam bul a chun atouvin, iti ahile, katui lam bul hi asese jing ahi tadem tin, lungkham tah puma atou pet laitah in, kho jong ahung jing lha cheh cheh in, amun lah chu adap dehduh in, kho ahung jing lhah jou lah a kon ahin, vadung mun chu adap cheh cheh in, vadung mun chu athip chet in, chule vadung mun a chun lhum eng ho jong adim set un, amun chu avah silsil in lhum eng ho chun amun chu asubah jing un ahi. Alangkhat a upa pan jong amun lah chu ave lele in ahile, kidang jong asah in, amun a chun phat chomkhat aum in, phat chomkhat tobang atou jou uva hin, upa pan jong amun chu adalhah in, in langa ana kile tan ahi. Upa pa jong in alhun a, an aneh jou a jan akicholdo jou uva hin, ajan mang a hin, nilhah a in lang akile masang a, twibul a ana touna mun a chun, upa pa chu ana tou kit in ahile, agal langa kon a hin, gollhang ahan thim tah a khat toh kilou khat hin, ama umna lang ahin jon phei in, upa pa kom a chun, hiche lai vadung mun hi keiho chenna mun ahin, nangin jong amun a twibul natoh hi ana dalha tan. Chuti ahilouva ahile, naphailei sunga nachang ho jong phachom lou ding. Chule, nangin jong boina natoh lou ding ahin, hijeh chun amun hi ana dalha tan tin, hiche gollhang pa chun asei jou uva chun, vadung mun langa akile in, upa pa jong jingkho ahung vah a ahung thodoh jou uva hin, ajan mang ho chu agel in ahile, jan mang mai mai hiding a chun agingmo in, aman jong atwibul toh chu ahin to jing in, twi chu ahin la jing in, phailei chu ahin bol jing in ahile, aman jong hitia phailei ahin bol jing ahin, chang le mim ho jong ahung khang cheh cheh un, ahinla, chang ho ahung pilhin a, chang ahung doh jou uva hin, chang ho chu aga khatcha umlouvin, amun a chun agop lhah in, athi paipai tauvin ahi. Upa pan jong aphailei bol chu ave in ahile, kidang jong asah in, aman jong ajan mang chu ahin geldoh in ahile, thu kisei ajan mang a ana nahsah lou jeh a, chang ho agop lhah ahi chu ahin hetdoh phat in, bolkhel chu ana kisa lheh jing in, aman jong hiche ana thilbol chu koima hetsah louvin, ama in ana imchah in, phat le nikho achol bang ahin, upa pan jong natna satah khat hi ahung bei in, hiche natna satah ahung bei a kon ahin, upa pa jong nidang a natong min chu na jong atong thei tapon, sun le jan umlouva chun atahsa chung ho athah jin, aman jong hitia akhut na akhut khut na lam a chun atahsa chung ho amun mun chu akoh in, amun mun chu apop lut lut in, atahsa chung chu vet thei san ahilou phat in, khosunga a insung mite le khochung mipite chun kidang ahin sah un, ama anatna chu ana dong dong un ahile, upa pan jong aphailei bolna mun a twibul ana tohna mun chu kolkangte twibul a twi ana lah ahi dan le, ajan mang a hiche lai mun a ana cheng ten, vadung mun chu ana dalhah dinga ana sei dan u le, aman jong boina atoh thei ahi dan chu khosung mipite le a insung mite koma aseipeh un. Hiche phat na chun khosung mipiten jong thil umdan chu dih thei asah lou phat un, amahon jong ajan mama a chun hiche lai mun langa chun ahchal kang khat hi ana choi un, ahchal kang khat na chun vadung mun a twibul ana tohna mun a chun kithoina ahin nei un, ngaidam chu ahin kithum un ahile, upa pa jong atahsa chung anatna ho le athi chung apopna ho a kon a chun ani ni a ahung kikhel in, atahsa chu ahung damdoh kit in tin ana sei uvin ahi. Hiche ni a pat na chun khosung mipiten jong hilai mun a acheng a um ahi ti mong mong chu ana hechen un. Hiche ni a pat na chun vadung mun chu koima in ana suhbuh ji pon. Chule vadung mun chu sun a ana che teng leu amun chu ave ji un ahile, thingna lona ho jong ahing set set jin, mi kon khat khat chu alunggel ana theh jin ahi. Hiti chun phat le nikho ahung chal in, khosung mipiten jong hilai vadung chu lou jao lampi ahi jeh in, lampi chu mi jousen ana hopa lele ji un, ahinla vadung mun aphah teng leu pauset, hamset kiti ho jong ana mang ji pouvin. Alangkhat a khosung a hin nupa akicheng thah til hi ana um in, hiche nupa teni chun hilai vadung gal a chun changlei mun khat hi ana bol lhon in, amanin jong changlei abol lhon chu niseh a na ahin tong lhon jin, lou a chun ahung kun khom lhon jin, Jing ni chu patep mana ahin toh lhon a, vadung mun ahin hopa lhon chi teng le, ajipa hin, hilai mun hi tui hi suhbuh lou ding, tui hi ineh jongle amun a hi pauset hamset ti thucheng ho man lou dinga pha ahi tin, ajinu koma ana seipeh jin, ajinu hin, ajipa in hilai mun suhbuh lou ding, pauset hamset ho kimang lou dinga ana sei chu ima in ana gel thupi pon, aman jong louna chu ahin tong jingin, nikhat hi ajipa jong mun danga natong ding ahi phat in, ajinun jong bengvang khat chu ana kipu in, aman jong lou mun lang chu ana jon phei tan ahi. Lou mun alhun ahin, sun nilhum a na ahin tongin, nilhah lang khojin lhah ding kon ahi phat in, lou mun a me ding ho chu ahin lou khomin, nupinun jong beng chu ahin kipuh kit in, in langa ahung kile in ahile, nupinu jong naovop ahi jeh chun, achat vahvah thei pon, aman jong in langa ahung kile a vadung ahin phah ahin, aman jong vadung mun chu ave in ahile, nom asah toh tui chu atheng sehseh in, nupinun jong vadunga kisil lou ding chu pamai ahin sah in, vadung mun lang chu ajon touvin, vadung mun aphah phah in, nilhah jong kivai kit ta a, hilai mun a hin kikisil paipai hen lang, in hi kilhun phat le themkhat kina vah jep inte tin, nupinun jong vadung lang chu ajon phei in, vadung sunga chun apon ho le aneh ho chu ahin sop in, asam ahin sop ahin, nupinun jong naovop laitah ahi jeh chun asam ho ahaphul lheh in, asam ho chu akhut khat langa aham khomin, vadung tui chu alhohsah tan ahi. Hichun aman jong asam asop jouva, pon ho asop chai jouva hin, vadung tui chun ahung kisutheng in, akisuhtheng chai phat in, aphoh ho le beng chu ahin kipuh kit in, vadung chu ahin dalhah in, in langa ahung kile tan ahi. Nupinun jong vadung ahin khel jou, khosung ahin nai a kon ahin, ati chung chu thah det dut asan, abang le a-oi ahin natsah jin ahile, nupinun jong nao avop toh ahile, achah vahvah thei tapon, anahna a chun khosung agalhun a, in alhun lhun a chun nupinun jong an jong hon thei talouvin, atahsa chung ho chu thah det dut asah in, abang le a-oi chu anatsah in, aman jong a-oi le ati chung ho anatsah phat in, apum chunga akiseh in, in chunga namlhah chunga akijam lhan, aman jong a-oi ho chu na asah val phat in, abang le akiseh jin, abang le ka-oi na val e tin, apen toh athu jin, abang le alu ho asam ho chu achul jin, angol banga chun akijamna mun a chun akiseh lele in ahile, chutia ama jong ka-oi ana val e tia apen git chu a-insah a-inlhang ho ajah phat un, apehpeh na a-in chu adel lut un ahile, nupinu in alupna a akijamna muna kona apum chunga akiseh lele a, abang le ka-oi ana e, abang le kalu ana e tia, asam ho achul lele a, a-oi ho ajut lele chu amu phat un, a-insah a-inlhang hon jong apehpeh na nupinu chu ahin buipi un, chenna thei thei a ahin chen un ahile, nupinu chun anatna chu themkhat khat a-ol domsah jin, ahinla phat chomkhat jong phasot louvin, kalu anai, ka-oi anai, kapum chunga kana e tin, alupna mun chun akiseh lele in, akhut to teni a asam ho chu abot jin, asam ho abo ji chu, asam ho chu kaidoh chai le kilom bangin, atha asang jin, asam chu abot jin ahi. Khojin lhah nung ahin, ajipa jong in langa ahung kile in ahile, ajinu dammo chu a-insah a-inlhang hon atopi amu phat in, ajipan jong ajinu chu ave in ahile, na kasa val e, ka-oi ana e, kati atha e, kalu ana e, tia apum chunga akiseh a, abang le alu akhutna, abang le amai akhutna, amit sal dehduh a khosung mipite avet lele chu amu phat in, ajipan jong ajinu kom chu anailut in, ipi nati ham, ipi dinga hitia hi nom ham tin, ajinu chu adongin ahile, ajinu vang chun, na kasa val e, kapum chunga katha e ti tailou chu sei ding helou banga chun apeng jin, abang le ka-oi hi ana val e tin, a-oi athahna ho chu khut keh le kilom bangin puh chet chet na chun akhut jin, hitia khosung mipiten jong a-oi ho akhut lele chu amu phat un, ajipa le khosung mipiten jong nupinu chu akhut ahin tuhpi un, nupinu in atahsa chung ho chu aha khut val cheh in, akhutna mun ho a kona chun thisan ahung potdoh in ahi. Hitichun jan chu ahung sot chet chet in ahile, nupinu in ati chunga thah asahna le alu ho na asahna ho chu ahin hanat sah chet chet in, nupinu chun, neilhah uvin tin, akhut to teni atuhpeh nauva kona chun atha ho ahin chesal in ahile, mi themkhat in atuh chu nupinu atha ahat val jeh in, akhut to teni chu ahin lha kha un, amahon jong nupinu khut teni ahin lha soso un, nupinun jong angol banga chun alu chu achul lele in, insunga chem khat chu ahin kilahdoh in, chem a chun a-oi chu at ding atin ahile, ajipan jong ajinu umchan amu mu a chun apehpeh na ajinu chu adel lut tho in, ajinun akhut na achoi chem chu alah lhah pi in, khosung mipiten jong nupinu chu ahin man un, khum khat chutoh anung kale a ahin hen un ahile, nupinu chun, na kasa val e, neilhah uvin tin, in le khosung chu kithon leuvin nupinu chu apeng jin ahi. Chutia aha pen le, thinglum dan dih thei asah lou phat un, amahon jong apehpeh na chun khosunga themgao khat chu ahin kou un, themgao pu chu nupinu chu ahin jinsah un ahile, nupinu chun vadung muna chu ahung kisil a, tui chu ahin suhbuh kha jeh a, amuna acheng tein, ama hi asuhboi u ahidan le atahsa chunga akhanset u ahidan ahin hetthem phat in, themgao pun jong ama in ahetkhel jeh a, vadung muna chu ahung kisil lah a, tui chu ahin suhbuh kha jeh a, ama hi vadung muna cheng tein achunga hi khansetna ahin bol u ahin, nidanga banga kithoina inei ji bang uva, amuna chu kithoina inei lou uva ahile, ama hi asunga naosen jong athi lo ding ahin, hijeh chun apehpeh na a akang khat man un lang, vadunga chun kithoina anei leu chun, ama hi atahsa damdoh tante tin, themgao pu in asei phat in, ajipa le a insah inlhang hon jong akang khat hi ahin man un, akang khat le ajinu chu apui un, vadung mun aphah phah un amahon jong akang chu vadung muna ahin lha un ahile, akang alha jou phat hin vadung muna akang chu amang paipai tan ahi. Akang aman jouvin ajipan jong hetkhel jeh a vadung mun suhbuh ahidan u ngaidam chu akithum un, amaho jong khosung langa ahung kile un ahile, vangphat umtah a chun ajinu chu atahsa adammo ho chu ahung damdoh tan ahi. Chule ajipa le khosunga athilto ho min hi kin phapoh lou ding ahin, hijeh chun angai hoi neina gel thim diu va kahin tem uve. Ajeh chu tuchan in jong akhanga achate le atute damna lai ahijeh in, amaho a kona ngaisetna ding le kimudana ding, chule kivetdana ding aumlouna dinga amin ho hi kin phapoh lou ahitai. Hilai khosung achennau mun chu phat le nikho achal bangin amun chu anop theilou jeh in, khosunga ahaosapu le khosunga lamkai ho chun khothah sah ding hi ahin gel un, amahon jong khosung gal langa vadung mun khel langa gammang sunga chu khothah sah ding ahin gel un, amahon jong khosung thah ding chu ahin sat pan tauvin ahi. Hitichun phat le nikho achal bangin khosung thah asatnau mun chu ahin sat chai phat un, khosunga ahaosapun jong hilai mun hi dalhau hitin, khothah akisatna langin chengkhom tau hite tin haosapu in ana phondoh phat un, khosung mipiten jong haosapu in thu ana phondoh chu pha ahin sah phat un, kum khat jou ho ahin khosung chu ahin dalhah un, khothah asatna lang uvin ahung chengdoh tauvin ahi. Hitichun, khothah a achendoh nau lhakhat jou ho ahin, haosapu hin kidang tah in, mang kidang tah khat hi ahin neiyin, haosapu amang ahin, kolkang vadung mun a chun ana umin, aman jong kolkang vadung mun chu avein ahile, atah a amu sanga chun vadung chu anom jong anomin, amun chu alen jong ana len in tin ana seiyin ahi. Haosapu jong hilai muna ana um pet a chun, gollhang mi ni hi ahungin, hiche gollhang teni chun, Haosapu, khothah a nachenlut nau khosung hi kum 7 jen haosatna le nopsahna hi natoh nom uva, haosatna a nanei nom uva ahile, jingkah natho phat ahile, khosunga pat in hungin lang, vadung mun nahin phah teng, songpi khat namu ding, songpi chunga chun haosatna le nopsahna ho kum 7 sung neipeh un tin, songpi koma chun thum le chun, kum 7 sung hi neh le chah put ding, khosunga haosatna jong hung um ding ahi tin, haosapu koma ana seiyun. Jingkah atho tho ahin haosapun jong vadung mun lang chu ana jon pheiyin, vadung mun aphah phah a chun, vadung mun chu avein ahile, amanga ana phahna mun a chun, songpi lentah khat hi amun, aman jong songpi umna lang chu anai pheiyin, songpi chunga chun akaldoh in ahile, haosapu jong milui khat le miching tah khat ahi jeh chun, aman jong alung chu agelin, kum 7 sung neh le chah put ding, kum 7 jou phat le ipi thu lhung ding ham ti ahet lou jeh chun, haosapun jong phat chomkhat agel lhah jou nungin, song mun a chun haosatna le kum 7 sung nopsahna chu thum louvin, amun chu ahin dalhah in, khosunga ahung kile kit tan ahile, ajan a chun haosapu jong a imut lhah nung, ajan mang mama a chun, hilai kolkang mun a chun ana um kit in, aman jong kolkang mun a aum pet laitah in, songpi chunga gollhang ni ana tou chu amun. Hiche gollhang ni chun, Haosapu, jingkah a vadung mun ahin jot a, vadung mun a haosatna le anopsahna chu kum 7 sung kithum louva, khosung langa nakile paipai kit hitam? Khatvei hi phat nanei laiyin, jingkah le che kit in lang, vadung mun mama a chun haosatna le nopsahna kum 7 sunga nanopsah diu thum kit le chun namu ding ahi tin ana sei kit in, ahinla jingkah um vah ahin haosapu in hiche phattheina le kum 7 sung haosatna le nopsahna chu ana thum tapon, vadung mun lang chu ana jon tapon ahi. Haosapu in athum jou ahin, vadung mun lang chu ana jon phei in ahile, vadung mun a songpi lentah ana mu chu, songpi chu ana um tapon. Vadung sunga chun jong songpi chu ana mu jou tapon ahi. Haosapu in ajan manga le atah a ana thilto chu, khosung mipite, chule khosung ana satkhompi aloi mi phabep pi chu ana seipeh in, athu chu ana hetsah in ahile, aloi hon jong haosapu in mu thei louva chengte a kona haosatna ana thum lou chu ana pahcha lheh jeng un ahi. Ajeh chu kum 7 sung ahaosat jou phat leu, khosung chu ipi dinmun atoh diu ham ti phat mun chang ahet lou jeh un, amahon ana thum lou u chu pha ana sah un ahi. Hitichun phat le nikho ahung chal in, khosung jong chu in ahung tam cheh cheh in, mi ahung chenglutna tam cheh cheh phat un, in 50, in 60 ho ahin phah phat un, khosung kivaipoh dan jong anom in, chule khosung mipite jong Pathen a tahsanna le hatna ahin nei phat un, vadung mun chu amahon jong nidang banga mi khat khat in boina ana toh louna dingin, vadung mun chu ana sutheng un ahile, khosung mipite in vadung mun ana suhtheng jou uva pat in, vadung chu alen cheh cheh in, go ju a tui ana hat teng hile, vadung mun chu ana len cheh cheh in, phat le nikho achal bangin, khosung jong government hetpi ahi phat un, kum phabep pi che nung ahin, khosunga road ahung lut in, road alut jou phat in, khosung mipite in ana cheinauvin, vadung chu uvapi ahi phat in, kijot tona ding le kijot mal lele na dingin lei hi ana sem un ahile, chulai lei ahin sem uva chun, Thum vei tabang hi leimun chu ana chimlhah in tin ana sei uvin ahi. Hiche thu khosung mipiten ajah phat un amahon jong uicha thisan le gancha thisan ahin vadung mun chu chule leimun chun kithoina chu ana nei un ahile, hiche ni a pat na chun hiche lai leimun chu ana semdoh uve tin ana sei uvin ahi. Tun eihon jong khosung mama a thilsoh khat ana sei kit u hitin, hiche thilsoh hi mipa khat in ana chennau in koma lhimlhung leiya ana thilto ti ana seikhom u hite. Upa khat hin in mun khat hi ana chonin, mun chomcheh ma in hi ana sah in ahile, hiche lai in ana chonna mun koma chun lhimlhung lei khat hi aumin, hiche lai lhimlhung chu len jong ana len in, lhimlhung koma chun thingphung khat jong hi aumin ahile, ama hin in asah a sun kichol phat ahi teng hile, a in mun koma lhimlhung umna lang chu ajon phei in, thingphung noiya lhimlhung a chun ana tou jin, sun chu ana kichol jin, nisa ana lha jin, aman jong niseh a in ahin sah a, sun akichol phat hile, lhimlhung chunga chun ana tou jin, sun chu ana kichol tou jin, aman jong phat le nikho achal bang ahin, a in sah chu ahin jouvin, in asah jou phat in, in mun chu ahin lo in ahile, jan khat hi upa pa jong a imut jou ahin, amang tabang atah tabang ahin, a in polang uva kona chun upa pa chu amin a ahung kikouvin ahile, upa pa jong in chunga alupna muna kona chun ahung thoudoh in, polang chu ajondoh in, amin kisap gin chu angai in ahile, lhimlhung leiya kona amin ahung kisap chu ahet phat ahin, lhimlhung lang chu anai phei in ahile, upa pan jong lhimlhung umna mun apha a chun, upa pan jong amin a akisap chu angai in ahile, hiche pettah a chun lhimlhung muna konin upa pa chu amin a thum vei hi ahung kikou kit in, upa pan jong thipchet a angai pet laitah ahin, lhimlhung a kona asoh ajah chun, upa pa chu amin a ahin kou kit in, ipi ngaichat nanei em? Haosatna le nopsahna nadei a ahile, thumin, keiman napeh inge tin, hiche lhimlhung chun ana kihoupi in, upa pa jong a imut anop pet laitah ahin, aji le achate chun ahin kaithouvin, jingkho hung vah vah ahin, upa pa chun ajan mang chu ahin geldoh in ahile, amanga lhimlhung in, haosatna le nopsahna kapeh ding ahi tia ana sei chu ahin geldoh phat ahin, upa pan jong alung chu ahang val hin tin, jamphol khat le genthih khat chu akichoi in, a in koma uva lhimlhung chu ana lailhah in ahile, hiche nilhah a pat na chun go chu ahattah in ajuh in, hapta khat tabang hi hui le go hattah a chun ana kitho in ahi. Hapta khat jou ho ahin, khosung mipiten jong hapta khat tabang hui le go nasatah a akitho phat na hin, upa pan jong lhimlhung mun chu ana lailhah jeh a, hui le go nasatah a akitho hi chu ahet phat in, khosung mipite anga chun ama jeh a hui le go nasatah a akitho ahi dan chu khosung mipite anga ana kiphongdoh in, khosung mipiten jong upa pa ahung kiphongdoh jou phat in thil umdan ho chu ahin hethem un ahi. Upa pa chun haosatna le nopsahna chu ana kithum hile, tuchan geiya hi haosatna le nopsahna a, atu le acha khang geiya ahin vuh ding ahin, aman hiche tahsanna chu tahsan louva, lhimlhung chu ana lailhah jeh in, hapta khat sung chu go ajuh e tin ana sei uvin ahi. Chule kum khat hi nasatah a chun hui le go akitho in, go chu ahattah in ajuh in ahile, hiche lai kolkang mun chu twi in alen in, twi alet jou uva hin, khosung mipite in leibul chu agave un ahile, lei chunga thihpai ho chu akijep kon in, chule lei jong themkhat chu akivei lha tha in ahile, khosung mipiten jong ipi in aveiset ham ahet thei lou jeh un, khosunga tehse ahandom ho chu akou un, leiphung chu avetsah un ahile, tehse ahandom ho thu hethei ho chun, gulpi khat in vadung nah chu twi atin a, twi atin chu alha toh kitoh a, ama puma ahin kilhoh thasah a, amei a leiphung chu ajep kon ahi dan chu tehse ahandom ho le thugil aga hethei dom ho chun, ginmona ahin nei un, amahon jong leibung chu ale vet kit un ahile, gulpin ajep nung chu vet thei in jong akilang doh in ahi. Vadung muna thilsoh mama khat ana seikhom kit hite. Kum phabep pi ache jou, go juh phat ahin, khosung mipi ten jong go ahung chatna natoh ding kal chu ahin ngah lel un. Alangkhat a nikhat hi go ahung chat in, khosung mipi ten jong abang chun lou lang ajon un, abang chun mun dang dang ana jon khom un ahi. Nilhah khothim lhah ding konin, khosung mipi te jong khosung langa ahung kile nung un, hilai vadung sung chu gal a kona meilum in atom khom chu ahin mu un. Alangkhat a khosunga um hon jong Kolkang vadung muna meilum ajin chu khosunga pat a gal a konin mi kon khat khat chun ahin mu un ahile, khojin lhah ding kon ma ahi tah toh, vaikon kile phat ahi tah jeh in, khosunga um hon jong gal a kona ahin mu phat un, apehpeh na khosunga ahung kile ding, vaikon ho ahung kile na ding lampi lang chu adel suh un ahile, vadung mun aphah phah uva chun amahon jong vadung chu ave un ahile, vadung chu anah langa konin mei chu alum a ahung jing suh peh in, vadung mun lele chu meilum in atom khom in ahi. Alangkhat a leibung chung jong meilum in atom khom jeh chun, vadung chu koiman apaltan ngam pon, alangkhat a hiche nikho a lou kona ana che ho le mun chom chom a gammang a ana che ho jong in lang ahung kile phat un, vadung mun ahin phah uva chun gal a kona meilum ajin chu amu phat un, amahon jong vadung mun chu apal galkai ngam koima ana um pouvin ahi. Alangkhat a khosunga pat a lou vaikon a ahung kile ding ho vaikon ho agalamto hon jong vadung agal a kona chun agal langa vaikon ho hung kile ding ho chu gal a kona asaptah thu un, koima in vadung mun hi meilum hi abei tokah seh in, amun hi hin galkhel hih beh un tin gal a kona chun asaptah thu un. Alangkhat a vaikon a akile hon jong hiche thu ajah phat un, vadung muna thilpha asoh lou ding ahet phat un, koima chun vadung chu apal galkai ngam aum pouvin ahi. Alangkhat a hitia vadunga meilum ajin ho chu angah jing lai un, gollhang khat hin, meilum hi kapal galkai teng, khosung mipite umna kaphah teng le ken jong nangho kahin kou le ding nahin, nanghon jong vadung hi hin pal galkai un tin, gollhang pan asei jou uva chun, meilum ajinna sung lang chu ol ol a anailut in ahile, mi phabep pi chun gollhang pa chu ana jahda un ahinla, gollhang pa chu ana kham jou tapouvin ahi. Hiti chun gollhang pan jong vadung mun lah a meilum ajinna lah aphah a chun, khosung mipite in gal a kona avet jing lai un, meilum ajinna mun chu aphah toh kitoh in, gollhang pa chu amu paipai tapouvin ahi. Alangkhat a amahon jong thil umdan chu dih thei asah lou phat un, agal lang uva khosung mipite chu asamkhong un, gollhang pa chu hung kile doh em tin adong tauvin ahile, khosung mipite, khosung muna ana um hon jong gollhang pa ahung kile doh ding angah uva, gollhang pa ahung kile doh lou phat in, khosung mipite lou vaikon a ache ho chu thu ahetsah kit un, gollhang pa chu ahung kile doh mong mong poi, tia thu ajah phat un, khosung mipite chu akicha soh kei un, koima in vadung chu agalkai ngam um pon, chule gollhang pa chu ahing dingin koiman ana tahsan tapouvin ahi. Hiti chun jan khovah hi lah meilum ajing in, jingkho avah toh kilhon in meilum chu vadung sah langa ol ol a akitol touvin, meilum ho chu vadung sah langin akitol mang tan ahi. Meilum akitol mang jouvin, khosung mipiten jong leipung umna lang chu ajon phei un, amahon jong leipung mun aphah phah un, vadung sung ho chu ave lele un ahile, vadung sunga song chung ho a chun Ukeng, Thangkim, chule Khaokhopi ho jong athisan adimset jing un, vadung sah lang gei chan chu ganhing athi ho chu adimset un ahi. Hiche chu amu mu un, khosung mipite ahandom ho chun, hiche lai Kolkang muna chengte chun gal anei uva, agalmite toh akisat to ahi ding chu ginmona ahin nei un ahi. Alangkhat a amahon jong jan nilhah a gollhang pa chu vadung chung lah a chu ave lele un, ahinla gollhang pa chu amudoh mong mong tapon. Khosung mipite chu agal lang uva um ho jong abonun akidong to lah lah un. Gollhang pa amu a umlou phat un amahon jong hiche gollhang pa chu vadung chung le amun mun a chon un, vadung ning lah ho ahin hol lele un, ahinla iti ahol vangun gollhang pa chu ana mu jou tapouvin ahi. Hiti chun hapta khat jou ho ahin leipung noi chun gollhang pa athisa in khosung mipiten ahin mudoh uvin ahi. Gollhang pa tahsa chu ave un ahile, atahsa chu adang dehduh in, atahsa chu alhinset vangin, atahsa chung ho chu apoh dehduh in, atahsa chu khoithei ana hi tapon ahi. Hiti chun phat le nikho achal bangin vadung muna thilsoh kiti jong hiche kal lhah a chun ana um ji tapon, abangin asei teng leu, galpi anei jou uva pat vadung mun chu adalhah u hidingin jong ginmona ana nei ji un, abang chun phat khat khat hile thilsoh um kit dingin jong ginmona ana nei ji un. Hiche ni a pat na chun thilsoh kidang ho vang ana um ji tapon. Hiche thilsoh chu khosung mipi in achaina ahi dingin ginmona ana nei tauvin ahi. Kolkang te hi mun chom chom a cheng jong um intin, chule gam dang dang a jong cheng um intin, hiche nikho a thilsoh tailou chu vadung muna thilsoh ana um ji tapon. Chule vadung ning lah a hiche thilsoh aum jou a pat in thingna louna ho jong nidang a ana hing setset chu mit a mu thei dingin jong angoi setset un, ado chu goplha bangin mit a mu thei dingin jong akilangdoh un ahi. Hello sopi u le naote, Kolkang vadung muna thilsoh ho kahet khamkham kahin sei ahin, chule kahet khamkham kahin sei ho hi adihmona jong um dingin jong katahsan in, hijongle angaidan neina theppi joh uvin tia kahin temkit uve. Hiche thilsoh ho hi kasei lhinglel jong tampi aum ding katahsan in, hijongle ibon uva kigel them diuvin kahin tem uve. Thusim adang ahung soh kit kah in nabon un mangpha.